Ачасем пурнӑҫ ҫеҫкисем, вӗсен тулли ҫемьере, юратура ӳсмелле, тивӗҫлӗ воспитани илмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегин пурнӑҫлакан координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пур ача та пултаруллӑ, вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ, ҫӗнӗ технологипе оборудовани вырнаҫтарнӑ. Анчах ҫак майсене сусӑр ачасемшӗн те уҫмалла. Вӗсене Шупашкарти 20 ача сачӗ тата 33 шкул йышӑнать. Унсӑр пуҫне килтен тухмасӑр вӗренме пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитӗнӳсемпе ҫеҫ савӑнмалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене куҫ хупса ирттерсе ямалла мар. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра ҫул ҫитмен ачасем хӑйсем ҫине алӑ хунӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Шел те, Чӑваш Ен те айккинче юлман. Инкек ытларах ҫемьере ӑнланмалӑх ҫуралнипе пулать. Кунта психологсемпе социаллӑ тытӑм ӗҫченӗсем тимлӗ пулмалла. Ачисене пӑхман, тивӗҫлӗ воспитани паман ашшӗ-амӑшне вӑхӑтра асӑрхамалла. Шел пулин те, эрех-сӑрапа, наркотик хутӑшӗсемпе ашкӑнакан ачасем те пур. Профилактика ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшмалла. Ларура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене ҫемьесене вырнаҫтарасси вӑй илсе пырать пулин те, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен шучӗ тӗрлӗ сӑлтава пула 2000 ҫитнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ артаксӑр ҫемьесемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Вӗсене вӑхӑтра учета тӑратмалла. Специалистсем вара вӗсен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑмалла.